Do sanon al ni ĉiuj. Sanon. Sanon. Sanon al Kiel ĉiuj. jarojn, ĉu ne? Yes. Kaj do mi tamen volis diri kelkajn aferojn dum tiu ĉi fermo. Unue danki al ĉiuj kiuj helpis al pretigo de tiu programo. Unue vice al la Bialistoka skipo, ĉar mi tre bone imagas ke por Przemek estis ege frustrige 2 jarojn sinsekve elteni tiun situacion ke vi prepariĝas por ĉeesta evento kaj ke meze de iu necerteco vi finfine estas devigata resigni pri la fruktoj de tiuj klopodoj kaj ankaŭ do al ĉiuj kiuj kontribuis al pretigo de tiu reta programo, do aparte al Roger, Shana, Sayoa kaj Brandon kaj Przemek kiuj ĉiuj partoprenis en la teknika mastrumado dum la diversaj tagoj de la laborkunsido. Ankaŭ grandan dankon meritas Gari kaj Przemek denove pro la pretigo de la kongresdokumentoj. Do por la bialistokanoj mi tamen prenos 1 minuton por klarigi tion ke SAT dum sia kongreso. Ĉu vi vidas mian ekranon? Do SAT dum sia kongreso pretigas 2 dokumentojn. Unu kiu estas interna laborplano, kiu nomiĝas gvidrezolucio, kaj la alia kiu nomiĝas deklaracio, kiu estas direktita al la ekstera publiko, do al ĉiuj neesperantistoj kaj ankaŭ al la Esperanto-movado ĝenerale. Kaj do tiuj 2 tekstoj nun jam estas alirebla el la ĉefpaĝo de la retejo de SAT, kaj el tiu ĉefpaĝo ankaŭ estas alirebla salutmesaĝo de Mireio Grosjean, kiu estas la prezidanto de Internacia Ligo de Esperanto-instruistoj, sed kaj ankaŭ membro de SAT, kaj sendis fakte salutojn personajn, sed do temas pri sufiĉe longa teksto, do mi ne legos ĝin tuj, sed instigas vin ĉiuj viziti la retejon de SAT kaj legi ĝin, kaj eĉ se mi ne legos la tuton, mi tamen elstarigos de kelkajn vortojn de ŝi, do ŝi citas vortojn de Zamenhof, ke ne kunvenas dum la kongresoj rusoj kun poloj, sed homoj kun homoj, kaj do ĉi tie tio fakte tute estas la spirito de la SAT-kongreso, kaj fakte estas ege trafe, ke por kongreso kiu devis okazi en Bialistoko, ni fermu ĝin ĝuste en la tago kiam la unua libro aperis antaŭ 142 jaroj. Kaj do ankaŭ mi montris al kelkaj tiun kukon virtualan kiun pretigis Teresa Sabatier por ni, kaj vi povas vidi ankaŭ ke Lumeto en Nantes sukcesis kunigi grupon por ankaŭ ĉeeste partigi kukon kaj eĉ blovigis la kandelon por la jubileo de la asocio. Do Przemek, eble vi volas ankaŭ diri kelkajn vortojn viaflanke? Jes, Veronika ankaŭ. Kion mi povas diri? Do nome de nia Bialistoka teamo antaŭ ĉio mi tre bedaŭras, ke vi ne povis viziti nian urbon, ke ni ne povis prezenti ĝin al vi, ke ni ne povis ĉeeste renkontiĝi surloke. Mi ĝojas, ke kaj pasintjare kaj ĉijare ni iel elturniĝis ĉe la reta kongreso. Tamen kiel Vinko proponis por la teksto hodiaŭa, vere mi tre esperas, ke la venontjara kongreso okazos ĉeeste fizike, ĉar mi supozas, ke ni ĉiuj jam estas aprezante, ke la reta teknologio donas multe da avantaĝoj,
ni ĉiuj tamen estas eble iom lacaj de sidado ĉe komputilo, ĉu ne? Kaj ŝatus iom vojaĝi kaj ŝatus renkonti unu la alian ĉeeste. Tamen ni invitas al Bialistoko, estos pluraj ebloj, ĉiare la plej proksima estos niaj 22. Bialistokaj Zamenhof-tagoj en decembro. Kaj bonvenon. Kaj eble ĝis revido en Moskvo venontjare ankaŭ. Yes. Yes, fakte mi povas aldoni ke Bialistoko estas interesa ankaŭ survoja haltejo por eŭropanoj kiuj volas vojaĝi trajne ĝis Moskvo venontjare. Kaj cetere mi esperas ankaŭ ke iu el la bialistokano venos al Moskvo por fizike transdoni la flagon kiu jam de 2 jaroj estas blokita en la naskiĝurbo de Zamenhof. Ne estas malbona loko cetere por esti blokita, sed tamen Efektive Bialistoko ne estas punkto tra kiu normale iras trajnoj el okcidenta Eŭropo en Moskvon. Tamen eblas vojaĝi tiel, ĉu ne? Se oni rigardas la mapon, oni vidas, ke ĝi estas dumvoje. Kaj kompreneble, venontjare vi povas halti en Bialistoko. Tiel fakte faris antaŭ 2 jaroj pluraj esperantistoj, kiuj el okcidenta Eŭropo iris al Lahti, al la Universala Kongreso. Iom irante flanken de la normala vojo, vizitis Bialistokon, do estis bona okazo, ĉar la problemo pri Bialistoko estas, ke normale ĝi ne estas survoje al normala moviĝo de esperantistoj. Necesas, ke estu iu punkto trans Bialistoko por viziti la lokon aŭ intence viziti Bialistokon kiel la lastan punkton. Do ĉifoje, jes, vojaĝante el Francio, Germanio kaj tiel plu, oni povas halti en Bialistoko kaj de ĉi tie poste daŭrigi la trajnan busan aŭ alian vojaĝon al la rusa ĉefurbo. Certe. Bone, kaj antaŭ ol ni fotiĝos, mi proponas ke Veronique denove partigu la bildon kiun ŝi ĵus partigis samtempe kiam Ŝemek ekdiskutis. Do dankon, kaj se vi volas komenti, kompreneble vi estas bonvena. Do ni vidas per tiu bildo ke ankaŭ en diversaj lokoj de la mondo homoj klopodas fizike ĉeesti kaj ke efektive ni ĉiuj satas pri, eĉ se ni estas satanoj, ni satas pri tiuj nur retaj renkontiĝoj. Kaj nu bone, eble estas momento denove levi niajn glasojn, kaj se vi konsentas, mi faros kelkajn ekrankopiojn por ke ni povu per tio ankaŭ nutri la ilustraĵojn pri la kongreso. La flagon simbole, ĉu ne? Yes, certe. Do, je la 200-jariĝo de Sat, ĉu ne? Leviatano. Tio jam estas la dua glaso, mi baldaŭ estos ebria. Via sano malsavideano. Yes. Yes.
Momenton mi recaptas kun Frank. Min kone drinkas. Yes, mi ne povas samtempe levi la glason kaj ekrankopi, pardon. Do, je via sano. Ĉu vi daŭre ekrankopias aŭ jam faris? Jam faris. Ok. Kaj do eble mi malŝaltos nun la Ĝis registriĝon. la venonta jarcento. Dankon. Yes, mi ankaŭ povas mencii, ke ni estas 111 kongresanoj, kaj ke inter tiuj 111 estas nia kamarado kun plej malnova matrikulo nuna, kiu cetere estas matrikulo 23.111, ĝuste. Do estas amuza koincido.